كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فهذا الصديق رضي الله عنه يقول, хьажахь боху цо, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо олар боху: وددت أني شعرة في جنب عبد مؤمن, аьлла. Лаа ма лаьара шена. Бусалба стаг вуй, цуьнан агӀонна тӀера цхьа чо хилла беларх ша олуш хилла боху цо. Бусалба а волу, муъмин стаг, баккъал Делах тешаш бусалба стаг вуй, иза цуьнан агӀонна тӀера цхьа чо хилла беларх ша олий. Оццул чӀогӀа кхоьруш хилла-кх, ша Ӏамал шен къобал ца яр, ша оцу мунафикъаллех кхоьруш хилла-кх. Иштта цуьнгара деана ду, цо хӀун олуш хилла, шен мотт хьа а лоций, цо олар боху: هذا الذي أوردني الموارد. ХӀара мотт буй олуш, шен мотт хьа а лоций, хӀокхо хийла холчу, хийла хьашт доццург дайтина шега. Хийла холчу хӀоттийна ша, галдаьлларг дайтина шега хӀокху матто олий, шен мотт хьалоцур боху цо. وكان يبكي كثيرا, чӀогӀа воьлхуш вара иза. ويقول, цо олар: ابكوا، ابكوا، فإن لم تبكوا فتباكوا, олий, делхийша, шаьш доьлхуш дацахь, делха мукъане гӀеттийша, делха мукъане гӀеттийша, олар боху цо. وكان إذا قام إلى الصلاة كأنه عود من خشية الله. Иштта вара-кх, ламаз дӀакхоьхьча, цхьа сара санна, цхьа гӀа муха хир дара, мохо лестуш долу. И санна вара боху Делах кхоьруш ламаз тӀехь. وأتي بطائر فقلبه ثم قال, цхьаммо талла вахана, цхьа хьоза лаьцна, цхьа хьоза хӀума еана хилла-кх талла вахана. ثم قال, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъас аьлла хилира боху: ما صيد من صيد ولا قطعت من شجرة إلا بما ضيعت من التسبيح، بما ضيعت من التسبيح. Цхьаммо талла вахча, толла а толлур ма дац, я цхьаммо дитта тӀера га а дохур ма дац. Цо Дела хьехор дарий, субхьаналлахӀ бохуш. Иза цунна эшам беш бен. Цуьнан мотт массо а хенахь Дела хьехор тӀехь тӀеда хилла боху цуьнан. Соцуш хилла а вац, массо а хенахь Дела хьехош хилла иза. Даже шен гӀуллакх дан аравоьдучу хенахь, хийла доху цуьнгара, бага тӀулг буьллий воьдура аьлла. Мотт Дела хьехор тӀехь иштта соцуш хилла боцуш хилла иза.